Деплъу щӏэддзащ сыт щӏым теухуауэ ди ӏуэхур зэрыщытыр. Къэбэрдей-Балъкъэр абы теухуауэ гъэкӏуэтауэ хузэфӏэкӏ куэд иӏэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мы ди къэралышхуэм сельский хозяйствэм къэплъытэу щытмэ, зы гектарым къытрахым нэхъ дэ тӏукӏэ нэхъыбэ къыдыдох. Ауэ абы нэгъуэщӏ лъэныкъуи иӏэщ. Ауэдэу тӏукӏэ къыщыхэтхкӏэ, тӏукӏэ нэхъыбэ хыдолъхьэ дэ средства защиты жыпӏэми, нэгъуэщӏ къинэмыщӏым я щӏым хыдолъхьэри, иужькӏэ ар цӏыхум деж нэса иужькӏэ, цӏыхум и узыншагъэм дауэ хуэфащэ хъурэ, сэбэп хъурэ, хьэмэ зэран хъурэ, адэкӏэ дыкӏуатэмэ, сыту пӏэрэ абы къыдищӏэфыну, къытщыщӏыфыну? Модэ ӏуэху еплъыкӏэ щыӏэщ, щӏыр езэша, почвоутомление, деградация. Укӏэлъыплъым щӏырат зэрыпсэу. Ауэ щӏыр мащӏэ цӏыкӏуу зэпыудащи, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу елэжьура. Абы ипкъкӏэ щӏыр тхьэмыщкӏэ хъуа. Зы зэман щыӏащ, мис илъэс тӏощӏрэ пщӏыкӏэ узэӏэбэкӏыжым, щэрыкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжым, мес нартыхуу къытрахыу щытар, гуэдзу къытрахыу щытар, нэгъуэщӏу къытрахар щыплӏы-тхукӏэ нэхъ мащӏэт. Арати, а зэманым мыӏэрысэ жыпӏэми абы щыгъуэ къытрахыр нэхъ мащӏэти, а зэманым шхыныр цӏыхум ирикъутэкъыми, псори а лъэныкъуэмкӏэ екъурэ кӏуатэурэ куэд къытетх хъуащи, иджы къэдгъэзэжри доплъ, куэд щыхъуа щхьэкӏэ, а куэдым сыту пӏэрэ дэ фӏыуэ къытхуихьынур, хьэмэ ӏейуэ къытхуихьар жыдори, мис абы нэхъ кууэ дыхэгъуазэ хъуауэ аращ дэ си ӏуэху зетхуэри. Иджы ди къару зэхэтлъхьэу пэжу а щӏыхэр ипкъ игъэувэжын хуейщ. Ар къэрал унафэщӏхэми къагурыӏуэн хуейщ, министерствэм къагурыӏуэн хуейщ. А технологиер къэдмыгъэсэбэпмэ, ди щхьэм гъавэ къытемыкӏыжу хъуну. Абы дыхуокӏуэ. Щӏым уелэжьыну мыхьэнэ имыӏэу хъунущ. А щӏыжысӏэр къытекӏыр мащӏэнущ, къилэжьыжынукъымэ.